¿Cómo están? Bueno, imaginemos que aquí estamos en un bosque. En realidad es un parque, no pueden ver todo eso así. Bueno, vamos como a prender una hoguera, una fogata, algo así. Ok, me da vergüenza, así que no voy a leer muy recio. Pues número 1, conseguir una yesca. Una yesca como esta, aquí tenemos un poco de yesca. Y vamos a ponerla aquí, un poco de yesquita. Vamos a ponerla bien juntita. Y número 1, buscar ramas. Tienen que ser un grosor menos que como esta era. Esta ramita. Y vamos así cortando con pequeños pasitos. Así. Vamos aquí. De ahí vamos a agarrar más como este tipo de ramas. Okay, vamos a meterlos aquí. Y aquí tengo otras más ramas, más duras. Aquí estas están cortaditas ya. Vamos aquí. Bueno, si hace mucho aire, me voy a construir una estructura hacia el lado. Okay, vamos a sentarnos. Ay. Okay, ya está esto. Vamos a echar más ramitas así. Quebrarlas así de. ¿Sí? Paso número 1. Tienes que, si esto es una sira, así se mira seca por dentro y todo, nos sirve para fogata. Ya ahí poniendo más ramitas más gruesas para que agarre macizo. Y pues, y ahí poniendo más gruesas, ponémonos porque si no se nos saca una pila. Y así agarrando una estructura para que agarre un buen oxígeno. Y vamos a quitar esto acá para que aquí ya nos quede la yesquita aquí para echarle por el pedernal. Bueno, este nos sirvió muy bien, aunque no está, es como seca, pero nos va a servir. Esto nos sirve igual. Rompemos, echamos. Esto nos va a servir porque es una buena yesca. Echar más ramitas. Bueno, esta va a ser más difícil. Esa es cuando la hoguera ya está bien encendida, pero vamos a echárselas. Bueno, amigos, no se puede cortar, pero bueno, vamos a agarrar esta. Vamos a agarrar esta, amigos. Ir cortándola. Ya tiene. Ya es estructura de eso. Ya nos vamos para algo acá, más así ramitas. No importa que ya tengas más estructura, se va a llenar. Ahorita no traje nada de cuchillo ni nada, pero bueno, eso nos va a servir de algo. Sin cuchillo podemos encender esto con nuestras propias manos, ir agarrando y cortando. Sin cuchillo ni nada, ni cerbatón. Tiene una pequeña yesquita. Esto, pero eso no lo vamos a hacer. Son plantas secas. Por lo regular a mí no me gusta hacer plantas secas. Vamos a ir recogiendo unos palitos sin que ser dentados. Así con nuestras manos podemos ir echando más. Bueno, amigos, y vamos a ir, ya lo pintamos con el pedernal o el cuchillo y todo eso, y ahí ya podríamos ver terminado y echarle más ramitas y hojitas. Bueno, amigos, bye, gracias por todo y espero que les guste este video. Denle like, suscríbanse y comenten y compartan. Adiós.